No i mamy to. Ale jakby cię tu nazwać? A może Leonardo? Bez sensu. Jeszcze mi wyrośniesz na żółwia, który objada się pizzą. Synu, ty jesteś żywy? Będziesz się nazywał Pinokio. Babciu, kiedy pozwolisz mi się stąd wyrwać? Chciałbym zobaczyć chociaż kawałek świata. Jesteś zbyt wyjątkowy jak na ten świat. Ktoś mógłby to wykorzystać i cię skrzywdzić. Ponadczasowa opowieść. Widownia świeci pustkami jak w godzinach dla seniorów. Proste, trzeba ogarnąć jakiś nowy numer. Co za brednie. Myślałeś, że ją znasz. Powóz pędzi prosto w przepaść, zaraz spadnie. Nie skończ! Hej, koleżanko! I hopa! I o to chodzi! Tak, stój! To jest klocek drewna? Zrobimy z ciebie prawdziwą gwiazdę! Panie i panowie, Pinokio! Wygląda na to, że nasz Wiu Romeo zabujał się w Belli! Coś ty myślał, że to piękna i drewna? Dobra wróżka, Lucilda, mogłaby cię zamienić w prawdziwego chłopca. Dajesz, Tybaldzie! Na horyzoncie wielkie przygody! Wyrusz po przygodę. Marzyłem, żeby zobaczyć świat, ale nie ma szans, żebym zobaczył coś równie pięknego. Bez pociągania za sznurki. On nie jest zwykłą kukiełką, to prawdziwy cud. Cuda są bezcenne. Aż mnie ścisnęło w podrobach. Babciu, sam mówiłeś, że nie wystrugałeś mnie z jakiejś lipy. Nie spuszczę go z oka i dopilnuję, żeby uginął się migusiem. To na tobie mi zależy, synku. Pinokio, kiedyś będzie z ciebie gwiazda. Na zwykłym chłopcu kasy nie złoje. Chcę pajaca, co ma sęki i słoje. Damy taki popis, którego szybko nie zapomnę. Pinokio. Prawdziwa historia. Mam cię! Dosyć! Zasadził wam koń kopa w skroń? Czy ja muszę pracować z kretynami? Brighten up the world.